Kebaktian Natal PJJ Sektor 3 GBKP Runggun Kayumbun Simalem, Klasis Medan Namo Rambe tahun 2023. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat Wari Natal. Selamat Wari Natal. Wari enda siperingeti me ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus. Sikataken bujur man Dibata, erkiteken iatankenNa denga kita guna ngerayaken Wari Natal i bas tahun enda. Enggo erbage-bage tantangen si alaken kita i bas tahun enda. Tapi tetaplah min kita ngataken bujur man Dibata i bas pengkawaliNa kegeluhenta. Marilah sibengketi kebaktin Natalta enda alu ermeriah ukur, dingen sidahilah ia arah pertoton. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan Jesus, i bas wari enda, Bapa, i bas berngi enda, igejapken kami pasu-pasu ras pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhen kami. Janah pe, Bapa, i bas berngi enda iatanken Tuhan kami guna banci ngelakoken sada peringeten merayaken hari ketubuhen Tuhan Jesus i tengah-tengah perpulungen kami, PJJ Sektor 3. Bapa, mindo kal kami alu meteruk ukur man baNdu i bas berngi enda. Tuhan si engkawali kebaktin Natal kami enda. Tuhan si erkuasa i bas pusuh ras peraten kami. Tuhan si erkuasa i bas ruangen enda. Gelah perayaan Natal kami enda pe banci erdalan alu mehuli. Janah pe Bapa, Tuhan si reh i bas ingan enda ikut erkebaktian Natal ras kami. Gelah Bapa, pesan Natal si ipeseh kemahen Tuhan pe kari tentuna banci idatken kami, banci ialoken kami, janah banci iterapken kami i bas kegeluhen kami. Teridah kap kami enggo ngaloken ketubuhen Tuhan Yesus i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Tuhan Yesus, kentisik nari ibenaken kami kebaktin kami enda. Reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.